Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2022 ning August 26 ya manap shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Mung Myi Sinli ga Kachin Sub-State KIA masat 4 dap ba, masat 34 dap dung ginra, Namdu hte Mandung lapran kaw, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA pawng hpawng hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Sama ginwang kaw na hpyen koi yen nga ai dabang shagu de, Sama ginwang hkalup hpung ginjaw ningbaw amu madu hte magam gun ni wa du kawan ai lam nga ai. Bum yi galaw sha ai mung masha ni laning hte laning man pru shadang yawm wa ai majaw, malu masha yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai hte, kaga buga shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Ngai gaw Shi Daw Shi Ahtu re. Mung Myi Sinli ga Kachin Sub-State KIA masat 4 dap ba, masat 34 dap dung ginra, Namdu hte Mandung lapran, Bawdwin nhprang nhkun makau kaw, August 25 ya jahpawt hkying 7 aten, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Dai nhprang nhkun makau kaw dap dung shara jahkrat nga ai, Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hte PDF pawng hpawng hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai rai nna, shiga hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ding yang re. Gasat poi byin ai hta shani hkying 11 aten daram du hkra, laknak gap ai nsen ni naw ngoi nga ai rai nna, Namdu Myen hpyen gumshem dap Byu Ha Kawng kaw mung, gasat poi byin ai shara de laknak kaba gap karum ai lam nga ai re hpe matut chye lu ai. August 24 ya jahpawt hkying 6 manit 15 aten hta mung, KIA masat 34 dap dung ginra Se Ji kaw Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 257 dap hpe KIA hpyen hpung ni laknak kaba hte gap gasat ai kawn, lahkawng maga laknak kaba hte gap gasat hkat wa ai lam nga ai. Mung Myi Sinli ga ginra hta ndai lama Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang rawt malan hpyen hpung ni shani shagu ngu na daram gasat poi byin nga ai re hpe na chye lu ai. Majan a majaw shalawt da ai shara gaiwang ni de hpyen koi yen let shanu machyu chyam bra nga ai Sama ginwang kata na buga hpung masha ni nga ai hpyen yen dabang shagu de, Sama ginwang hkalup hpung ginjaw ningbaw, amu madu hte magam gun ni kaw na wa du kawan katsan hkrum shaga ai lam ni hpe August 10 ya kaw na galaw nga ai re. Ya na zawn wa du kawan ai lam gaw, hpyen yen nga ai aten na wa magang sai hte maren, hpyen yen dabang shagu hta grau nna yak hkak ai lam ni byin hkrum nga ai, myit kaji karen hkrum nga ai kanu kawa ni hpe wa du kawan n-gun jaw ai lam hte, tinang a mare buga kaw tawn kau da ai lamu ga, yi sun hkauna ni hpe mung shamat kau wa ai masa lam ni a majaw, tinang a mare buga de bai wa na matsing lam ni hpe sang lang nhtawm, ginwang magam gun nnan ni hpe shachyen ya let, hkawm sa ai lam re nga nna, Sama ginwang hkalup hpung ginjaw amu madu, Rewan Hka Lam Gumhpan Lat tsun ai. Yaw shada lam langai mi gaw, ya ten na anhte hpyen yen mungchying mungshawa ni, shaning aten ni, 10 jan ning na wa shaloi, anhte masha ni hpyen yen kyem kaw e, grai rai na yak hkak ai lam ni law law hpe byin hkrum hkra hta sha n-ga, mare buga, tinang a lamu ga htinghput htingra sun gaiwang ni, sum dat kau ra na zawn re ai mabyin masa ni, law law wa, anhte kata kaw byin hkrum hkra nga lam ni hpe e, anhte yawng hkawn hkrang nga ai hte maren, ndai ten ladaw gaw, anhte hpyen yen dabang kaw nna mare buga de e bai du wa let, tinang a mare buga tai lup tai hpang ginra hpe wa du makawp maga let, tinang a ginra, tinang a shara hpe manu shadan nna, sari sadang hpring hpring hte anhte atsawm re na mare buga hpe bai wa woi awn gaw gap sa wa lu na matu, myit mada kaba hte anhte stap magam gun ni hku nna, ndai zawn e pru hkawm pru sa lam hpe e hkawm wa galaw wa lam rai ma li ai, ngu na, tsawra ai kanu kawa ni hpang de mung, ndai hte seng ai daw hpe anhte yaw shada lam nga ai lam hku nna sa wa lam hpe e, ndai tsun htai dan mayu hku re. Hpyen yen bai wa na matsing hpe tinang lagaw tinang tsap ai ladat hte, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw a lam matsan ya ai kata kaw, galaw sa wa nga ai rai nna, tinang lagaw tinang tsap bai wa gaw gap ai hkrun lam hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna mung, lam madun hpaji jaw la na hpe myit mada kam let, galaw sa wa nga ai matsing re lam hte, hkyen shatin nga ai lam ni hpe mung ya na zawn matut tsun ai. Anhte hpyen yen ni bai wa na masing hta, anhte Sama ginwang hkalup hpung ginjaw gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw a lam woi nga ai matsun, lam masan hku nna mung, anhte ginwang kata ginwang ginjaw komiti a yaw shada lam langai hku nna mung, anhte ndai ten na masa hta hkan nna, anhte hpyen yen ni bai wa na masing hpe, kaga ja gumhpraw law law hpe anhte shatawng mahkawng nna, anhte bai wa masing lam hpe woi awn ai lam gaw n rai ma li ai. Yak ai hkak ai lam law law hpe e, anhte atsawm rai lai di na, Atsawm rai na anhte hkawm sa wa na, hpung masha ni hte e, anhte magam gun ni, rau sha komiti a galaw sa wa lam hpe e hkrak hkrak anhte jawm myit jawm mang galaw sa wa lu na matu, tinang a lagaw, tinang tsap ngu ai masing hpe e anhte hkyen lajang let, ndai hkrun lam hpe hkawm na matu, hkyen lajang wa lam rai mali ai hku re. Dai majaw, karum kahtau ai lam hte seng nna, anhte hpe shaning shi jan ning karum ai karum madu ni yawng hte anhte hpe woi nga ai mungdan asuya kanu kawa ni, karum n tum ya uhpung uhpawng ni yawng hpe anhte grai chyeju dum ai. Ya ndai bai wa na, tinang lagaw, tinang tsap masing hta mung, shanhte lu lawm ai hku nna mung, anhte hpe karum nna lam madun wa na re ngu hpe mung kam rai na, tinang lagaw, tinang tsap ngu ai masing hpe e, anhte galaw sa wa ai lam hta e, kaja wa nan anhte komiti ni nan mung, anhte woi na hpung masha ni hte grau nna, anhte ni htep dik ai hku nna, magam bungli hpe rau rau rai na, jawm galaw sa wa na lam ni hpe e, myit mada let, ya ndai tinang lagaw, tinang tsap, anhte bai wa masing hpe e, ja ja wa anhte magam bungli hpe hkrang shapraw sa wa lam rai ga ai, ngu na, tawn shana, shaleng htai ya mayu hku re. Ginwang magam gun ni kaw nna jarit mayan nga ai hpyen yen dabang ni rai nga ai, Pa Jau, Sha-it Yang, Maga Yang, Woi Jai, Je Yang, Hpum Lum Yang dabang ni hta shawng wa du kawan hkrum shaga bawng ban ai lam hpe galaw ai hta, hpyen yen dabang shagu na hpyen yen mung shawa ni yawng a nsen gaw, dum nta buga de woi wa na hpe hpyi shawn ai lam hte, magam gun dinghku ni a mayak lam ni hpe mung, lit nga ai ni hte tang madun bawng ban jahkrup ya na matu, hpyi shawn ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Shagawng bum nga ginram sha ni law malawng gaw kanbau magam bungli hpe bum yi madung dat nna galaw lu galaw sha nga ai hta, bum yi mam ni gaw laning hte laning mam pru shadang yawm wa nna, ginra nkau hta malu masha n law sha ai manghkang ni byin hkrum katut nga ai lam ginram sha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Laning hte laning mam yi mam pru shadang yawm wa ai lam gaw du hkra ladaw galai shai ai masa a majaw re sha n-ga, mam ni hpe jahten shaza ai hkrung kanu ni a majaw, mam hpun ni hkyeng hkraw si ai lam ni byin hkrum nga ai re lam hte, dai ning gaw yu ni mam jahten shada ai lam ni mung law wa ai re majaw, lai wa sai ten na zawn yu li hku kaba bai hku wa na hpe ginram sha ni myit tsang nga ma ai re. Pudau ginra bum yi galaw lu galaw sha masha ni gaw, laning hte laning mam pru shadang ni yawm wa ai re hte, ginra nkau bum marawn hkran, kawa asi si ai lam ni byin nga ai. Ndai kawa asi si ai gaw grau sau mu ai re hte, yu ni gaw ndai kawa si hpe sha dat ai hte, yu kanu langai gaw kasha 25 kaw na 50 daram du hkra hkai lu wa ai atsam nga wa nna, yu ni law wa ai hte, bum yi nai mam ni sha kau ai majaw, yu li hku hku ai lam byin wa na hpe myit tsang nga ai lam ginram sha langai ya na zawn tsun ai. Rai nga ai, maning na dai, yu li, yu lut byin nna, ya tsun ai hku, mam ni bung la na n nga re ai ni byin ai rai nga. Ya nang gaw e, kawa yawng apu pu si si wa re la, kawa wa sum sum wa, nam kawa ni yawng bum ting ting de hku sum wa ndai, hpawt ni hpawt hpra gaw, ndai kawa asi sha la re yu ni law rai jang e, yu li byin na maga de, lai mi nga ai. Mali n mai Walawng ginra hta mung lai wa sai 1977 ning daram hta yu li hku hku ai lam byin lai wa sai re hte, Pudau ginra de du hkra yu li hku tsin-yam hkrum sha lai wa sai re majaw, ginra masha law malawng gaw, na maling hkan na, wulai sha dup sha lai wa sai lam shi sawk Sinpraw tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap gawn, Myen mung a mungdan daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai ten laman, mara kata mung shawa marai 2239 hpe rim zingri sat kau ai lam nga sai re nga nna, AAPP ni sawk tang madun da ai. Ya aten du hkra rim ahkyak la hkrum ai masha gaw marai 15216 nga ai rai nna, ndai jahpan hta na nkau mi hpe hkyem sa dat ya ai lam nga ai rai tim, ya aten du hkra rim zing da hkrum ai masha gaw marai 42119 naw nga ai rai nna, dai jahpan hta na marai 1401 gaw htawng jahkrat da hkrum ai rai nna, marai 125 gaw si ari jahkrat da hkrum ai lam nga ai re. Ndai jahpan ni gaw lai wa sai 2021 ning February praw 1 ya shani kaw na, 2022 ning August 24 ya shani du hkra, AAPP kawn sawk kahkyin da ai jahpan re. Ndai jahpan ni hta na grai n lu shagrin la lu ai jahpan ni mung naw nga ai re majaw, Myen hpyen gumshem dap ni mara kata zingri sat ai jahpan gaw ndai jahpan ni hta na naw jan na re ngu mu mada ai lam tang madun da ai.